Hai guys, hari ini kita akan mencari mainan lagi guys. Jadi tolong bantu cari ya guys. Kita mulai aja guys. Kita mau mencari mulai dari mana? Sana? Bukan sana. Sana guys. Kita lihat api tinggal di atas batu. Kita dekat guys. Lebih dekat lagi guys. Wah, kita dapat ini guys, mobil konstruksi. Inilah ini guys, mobil konstruksi, mobil beton. Kita simpan lebar ya guys. Cari lagi guys, gimana ya guys? Kita cari lagi ya guys. Sana guys, kita dapat lagi. Wow, kita dapat lagi mobil konstruksi guys. Ini dijaga oleh Power Ranger guys. Ini dia guys, Power Rangernya ya. Nah, ini dia mobil konstruksinya guys. Hai guys. Guys, kita dapat lagi guys. Oh, mobil truk. Ada Power Ranger tidur di atas mobil. Ini guys, Power Ranger hijau. Ada mobil truknya guys. Ini dia. Cari lagi ya guys. Gimana ya? Cari depan aja guys. Ini dia guys, kita dapat lagi. Wow, dapat lagi guys, Spiderman yang menjaga mobil box. Simpan lebar ya guys. Ini dia mobil boxnya. Oh, ternyata bukan mobil box guys, ini mobil pemadam kebakaran. Simpan di lebar ya guys. Kita cari lagi guys. Cari mana guys? Apakah di sana? Apakah di sana? Apa tuh guys di atas pohon? Pesawat guys. Pesawat jatuh kayaknya nih guys yang di atas pohon. Ini dia pesawat airlines. Dia tersangkut di pohon guys. Dia lost kontak ini di bandara. Cari lagi guys. Cari lagi di mana ya guys? Oh, itu sana guys. Ini dia guys, konstruksi bulldozer guys. Kita dapat bulldozer guys. Wow, bulldozer. Cari lagi guys. Semoga hari ini kita dapat banyak mainan guys. Cari lagi guys. Foto sana guys. Kapten Amerika sana guys. Sama aja deh guys. Oh, kita dapat lagi guys, mobil eskavator yang dijaga oleh Kapten Amerika guys. Ini dia. Nah, ini dia mobilnya guys, mobil eskavator yang dijaga Kapten Amerika. Kita taruh lembar ya guys. Kita cari kita lagi guys. Di sana. Oh, ini nih guys, pesawat lagi guys. Oh, pesawat jatuh juga ini kayaknya. Tersangkut di batu. Guys, ini dia pesawatnya. Taruh di ember ya guys. Ya. Kita cari mana lagi guys? Ya, mungkin cukup dulu hari ini ya guys. Kita cari mainannya. Kita akan cari lagi nanti guys. Semoga nanti kita dapat mainan banyak lagi guys. Oke deh, dah.